Ikaze bamwe bati batangiye kuvuga M23 ko yaba yatangiye gukomanga ikisangani aha ni mu ntara ya Sopo. General Sultan Emmanuel Makenga nyuma yuko Wiringoma yitavye Imana, hari amakuru avuga ko yatangaje ko ngagiye gukora igitero karahabutaka gishobora gutuma Kinshasa yicuza impamvu yarashiriye Tona Colonel Wiringoma. Ikisangani guhera ku itariki ya mbere Gashyantare umwaka wa 2026 nibwo hatangiye kumvikana ibitero simusiga, aho umutwe wa M23 byavugaga ko wakoresheje indege z'ubwiyahuzi zo mu bwoko bwa kamikazi zirasa ibisasu hano ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kisangani, ndetse amakuru menshi cyane aranavuga ko M23 tageti zabo ari ukwerekeza Ikisangani. Ndanakubwira urugamba rukomeye cyane ruri kubera muri teritwari ya Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru, bishobora gusiga urugamba rwongeye guhindura isura hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni nako igisirikare cya leta ya Kongo FARDC gikomeje kugaba ibitero mu bice byo mu Minembwe mu buryo bukomeye cyane, ndetse ndanakubwira M23 ibice yafashe ikanafata ibirindiro by'ingabo za leta biherereye ahitwa Kibati. Ndanakubwira ko kandi ibihano byafatiwe igihugu cy'u Rwanda, u Rwanda rutangaje ibintu bikomeye cyane. U Rwanda rwongeye gutangaza ko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aricyo gifite inkoni yo gukemura ibibazo byabo, ahubwo badakwiye kubigereka ku Rwanda. Ndakubwira ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yongeye gutangaza amagambo akomeye cyane hariya i Bujumbura nyuma yuko ahawe inkoni yo kuyobora umuryango wa AU. Magingo yangaya igihugu cy'abaturanyi cy'abarundi ese cyaba kigiye gukura ingabo zabo kera kabaye ku butaka bw'uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo? Ibi byose reka nze mbive imuzi n'umuzingo. Ndanakubwira kandi ibyo kuba Irani ikomeje kuraswaho, ndetse Irani yongeye gutangaza ko nikomeza kuraswaho nayo iri bukore ibitero by'ubwiyahuzi, cyangwa iri bugabe ibitero by'ubwiyahuzi mu buryo bukomeye cyane nyuma yuko barasha amato y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarari mu nyanja. Ndakubwira na byinshi Irani igiye kongera gukora mu rwego rwo kwihorera. Reka ibyo byose n'ibindi ntakubwiye nze mbive imuzi n'umuzingo 5 kuri 5. Reka mbasabe gukora subscribe mwe mutarayikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira kuri uyu muyoboro. Reka munyemerere nerekeze mu mirwano ikomeye cyane iri ikomeza uyu munsi ubaye wa kane muri teritwari ya Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru. Imirwano ikomeye cyane yatangiye ku itariki ya mbere ikaba igejeje kuri itariki ya 3 Werurwe ahitwa Kibati muri groupement ya Rubereki muri teritwari ya Walikale. Hongeye kubera imirwano ikomeye cyane aho abarwanyi ba M23 bari gukora akazi gakomeye cyane, aho bari kwirukana ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo FARDC. Ni umuhanda w'ingenzi uherereye ku muhanda mu Nganzi kugera hitwa Kashebere. Nyuma y'imirwano ikomeye cyane yatangiye ku itariki ya mbere Werurwe, biravuga ko impande zombi zari ziri kugenzura aka gace. FARDC hamwe n'abafatanyabikorwa babo barimo abazalendo, bikavugwa ko bari muri centre ya Kibati no mu birindiro bibiri byahoze ari ibya M23 bivugwa ko babitaye. Ku ruhande rwazo AFC M23 iri kugenzura ibirindiro bigera kuri bibiri biri ku muhanda ugana Kashebere. Umuhora w'ingenzi ati ni umuhora w'ingenzi ku bijyanye n'urujya n'uruza ndetse n'abarwanyi bari kohereza ibikoresho karahabutaka muri ibi bice. Imirwano yasubukuwe kuva mu gitondo cyo ku Cyumweru nyuma y'uko inyeshyamba za M23 ziyobowe na General Sultan Emmanuel Makenga zibonye umusada ukomeye cyane wavuye ahitwa Kashebere, nk'uko amakuru atugeraho avuga ko urusaku rw'intwaro ziremeye cyane n'izoroheje rwahise rutangira gucicikana muri ibi bice. Tubibutsa ko imirwano yatangiye guhera kuwa 6 ku itariki 28 si ku Cyumweru, ubwo ingabo za M23 zarasaga mu birindiro by'ingabo za leta ya Kongo FARDC biherereye ahitwa Kibati. Uyu mujyi wa Kashebere ni umujyi w'ingenzi cyane muri no teritwari ya Walikale kubera ko uherereye ku muhanda uhuza imijyi yombi Kashebere ndetse na Kibati. Mu gihe FARDC igerageza gukaza
ibitero mu birindiro bya M23 muri aka gace, M23 nayo iragaragaza kwihagararaho. Ibi biri gutuma imirwano ikomeza kwiyongera muri aka gace gakomeje kurangwamo urusaku rw'intwaro ziremereye cyane ndetse n'izoroheje. Amakuru anavuga ko M23 nta gihindutse mu masaha make iza kugenzura aka gace, kuko iri kuharasa mu buryo buremereye cyane, biza gutuma FARDC ishobora kuza gucika intege ku rugamba. Reka munyemerere nerekeze Kisangani mu ntara ya Shopo. Ikibuga cy'indege cya Kisangani cyongeye kugabwaho ibitero karahabutaka. Ubutegetsi bw'intara ya Shopo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwatangaje ko ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kisangani cyarashweho n'ibitero by'indege z'ubwiyahuzi zizwi nka kamikaze. Iki gitero cy'indege mpuzamahanga ni igitero bise mpuzamahanga cyagabwe kuri iki kibuga mpuzamahanga cya Bangboka Ikisangani, cyaherukaga guterwa na drone ku itariki ya mbere Gashyantare 2026. Icyo gihe umutwe wa M23 wigambye ko uri nyuma y'iki gitero, ndetse wavuze ko washoboye gusenya ikigo cyifashishwaga n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo Ikisangani mu kugaba ibitero byo mu kirere, cyane cyane mu bice byo mu burasirazuba. Kisangani icyo gihe bahise bavuga ko ngo bashoboye guhanura drone 8 zitarashobora kugira ibyo zangiza. Umuvugizi w'intara ya Shopo yitwa Claudine Elondia mu itangazo yasohoye yavuze ko drone enye muri drone zari zarashwe zatangiye kuraswa ku cyumweru. Ati zararashwe zirasirwa mu kirere cya Bangboka hagati y'isaa 9:48 n'isaa 8:48. Elondia avuga ko nyuma yo kuraswa kw'izo drone hari sazi izindi ndege za gisivili za kompanyi ya CIA yariho igwa ku kibuga cy'indege ku isaa 1:45 iyo ndege. Itangazo rivuga ko kandi izo ndege za drone zoherejwe n'umutwe wa M23 ufashijwe ngo n'u Rwanda, gusa impande zombi ntacyo zirasubiza ku byo zishinjwa. Ubushize Kone Nanga, umuhuzabikorwa wa FCM M23, yari yavuze ko indege za Kisangani ati ingabo za leta nizo zizohereza ziturutseyo. Ati ibitero bitugabwaho byose biturukiye Kisangani. Umuryango w'ubumwe bwa Afurika wanamaganye cyane M23 mu bitero byaherukaga kugabwa mu mujyi wa Kisangani. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC kimaze ibyumweru bigera kuri 2 bavuga ko ibitero biri kugabwa Ikisangani bya drone biri guturuka muri Kivu y'Amajyepfo n'iya ruguru, biri kugabwa n'umutwe wa M23. Ni ibitero kandi byahitanye byahitanye bamwe mu bayobozi bakuru muri FARDC, ariko na FARDC ibitero byaturukaga Ikisangani byahitanye umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare, Lieutenant Colonel Wiringoma. Reka aya makuru nyasoreze muri Kivu y'Amajyepfo. Nyemerere nerekeze kamera zanjye muri Ethiopia. Ubwo nambutse nahinduye page, itsinda riyobowe na Brigadier General Ronald Dwivanga ryerekeje muri Ethiopia. Guhera ku wa gatandatu ushize nibwo itsinda riyobowe na Brigadier General Ronald Dwivanga, umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda uhagarariye Minisiteri y'Ingabo y'u Rwanda, bari mu gihugu cya Ethiopia, aho bagiye kwitabira ibirori byo kwizihiza ku nshuro y'130 y'itsinzi ya Adawa no gusura ku mugaragaro inzu ndangamurage y'ingabo za Ethiopia, urwibutso rw'intsinzi ya Adawa. Ikigo cya Ethiopia gishinzwe ubwenge buhangano AI cyangwa Artificial Intelligence, inzu ndangamurage ya siyanse ndetse n'ibindi. Iri tsinda kandi ririmo Colonel David Sangani uhagarariye inyungu za gisirikare z'u Rwanda mu bihugu bya Ethiopia, Djibouti, ndetse na Lieutenant Colonel Gaspard Harerimana, ni umuyobozi mukuru ushinzwe ikoranabuhanga muri Minisiteri y'Ingabo, ndetse na Majoro Emmanuel Murenzi, umuyobozi w'ishami rishinzwe
ububiko bw'amategeko ya gisirikare. Muri iki gitondo mu gitondo cyo ku cyumweru nibwo iri tsinda ryitabiriye iyi nama ya kabiri y'abaminisitiri b'ingabo bo muri Afurika ifite insanganyamatsiko igira iti ahatambutse heza, ahazaza hashimishije, aho Minisiteri y'Ingabo y'igihugu cya Ethiopia yakiriye iyi nama mu buryo bwose. Kuwa mbere ku itariki ya 2 Werurwe 2025 nibwo iyi tsinda ryitabiriye undi muhango wo kwizihiza itsinda rya Adawa, aho biri burangwe n'ibirori. Ni ukuvuga ngo biraba uyu munsi ku wa mbere nyine, aho bari buze kuba bakora ibikorwa bitandukanye birimo n'imyigereko ya gisirikare. Ibi biza kubera rero hafi y'urwibutso rw'intsinzi ya Adawa. Magingo aya igihugu cya Ethiopia wavuga ko kibanye neza n'igihugu cy'u Rwanda ntabwo yaba ari kure y'ukuri, kuko nyuma y'uko rero u Rwanda rugiye hariya muri Ethiopia, mbere yaho gato Ethiopia yagiye yohereza itsinda naryo riza gukora ibikorwa bitandukanye hano mu Rwanda, cyane cyane mu bufatanye mu bya gisirikare, ndetse Ethiopia wavuga ko ari kimwe mu bihugu bibana neza n'u Rwanda, ntabwo yaba yibeshye kuri uyu mugabane wa Afurika. Nkibutsa ko Ethiopia iri mu bihugu bya mbere ku mugabane wa Afurika bifite igisirikare gikomeye ugereranyije n'ibindi bihugu byo kuri uyu mugabane. Ahanini ariko hashingirwa ku bikorwa igisirikare cya Ethiopia gikora, bagashingira kandi ku kuba imbaraga z'ingabo zabo nyine babasha gutanga ubwirinzi bwose bushoboka ku gihugu cyabo nyine, kugira ngo kitavogerwa. Ahanini nicyo bashingiraho bavuga ko igisirikare cya Ethiopia gikomeye. Reka munyemerere mfungure indi page nerekeze mu burasirazuba bwa Kongo mu mujyi wa Goma, mbere y'uko mbabwira ibindi bitandukanye biri no gutegurwa mu bice bitandukanye, cyane cyane amakuru afitanye isano na diplomasi. Ndibuze kuba ninjiramo nkakubwira ibya Tshisekedi Chilombo ushaka kugirira uruzinduko kwa Perezida Evaristo Ndayishimiye. Reka mbanze nkubwire ko mu mujyi wa Goma umunyeshuri wari warabuze yasanzwe mu Kivu yishwe. Kayembe wa Mukendi Diodoni ni umunyeshuri mu mwaka wa 7 w'amashuri w'ishuri rya Mugunga muri komine ya Karisimbi mu burengerazuba bwa Goma. Basanze yapfuye kuva ku gicamunsi cyo ku wa 6 ku itariki ya 28 Gashyantare mu gace ka Kishero, ndetse no ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu, ahantu bakunze kwita Bosco Lac. Amashusho yagiye agaragara ku mbuga nkoranyambaga yerekanaga umurambo w'uyu mwana w'ingimbi ureremba ku kiyaga, ndetse yambaye imyenda y'ishuri, inkweto bakunze kwita kechi zera, ndetse n'umupira w'ishuri, ari nabyo nyine byatumye bamumenya. Amakuru aturuka ahantu henshi aravuga ko umurambo wagaragayeho ibimenyetso by'iyicarubozo byerekana ko nyakwigendera ashobora kuba yarishwe mbere akajugunywa muri aya mazi, nk'uko ibinyamakuru bitandukanye bivuga. Nk'uko amakuru aturuka mu muryango we abitangaza, uyu musore Diodoni utuye mu gace ka Virunga muri komini ya Karisimbi yavuye mu rugo rwe cyangwa iwabo ku itariki 25 agiye ku ishuri. Kuva icyo gihe ntiyigeze ataha. Umuryango we wasohoye amatangazo menshi umushakisha, ariko ntibyarangira agarutse, ahubwo bamusanga mu mugezi yishwe n'abantu batigeze bamenyekana. Gusa iperereza riracyakomeje kugira ngo harebwe icyaba cyarishe uyu mwana.